Supremu Tribunál Justisa Portugal reafirma prontidaun atu kontinua apoia reforma setór justisa Timor-Leste, liuliu iha área formasaun rekursu umanu, fortalesimentu instituisaun no partilla esperiénsia judisiária, hodi kontribui ba konsolidasaun Estadu Direitu Demokrátiku iha Timor-Leste. Sentidu prontidaun ne'e hato'o direta husi Prezidente Supremu Tribunál Justisa Portugal, João Couto Mariano, durante enkontru kortezia ho Primeiru-Ministru Timor-Leste, Kay Rala Xanana Gusmão, hodi diskute fortalesimentu kooperasaun bilaterál iha área justisa no dezenvolvimentu rekursu umanu. Enkontru ne'e hala'o iha atmosfera pozitiva no produtiva, hodi fó oportunidade atu diskute profundu kona-ba futuru sistema justisa Timor-Leste nian. Parte rua fó énfaze ba nesesidade atu investe iha formasaun no kapasitasaun profisionál ba juízes, prokuradores, defensores públiku no operadór judisiáriu sira, hodi hasa'e kualidade servisu judisiáriu no responde ba dezafiu sira ne'ebé setór justisa Timor-Leste sei hasoru atualmente. Xanana Gusmão refere katak iha kooperasaun ne'e inklui ona diskusaun ho Ministru Justisa Timor-Leste, Sérgio da Costa Hornai, no koordenadora Grupu Traballu Reforma Justisa Timor-Leste nian, Lúcia Lobato. Objetivu prinsipál maka prepara rekursu umanu forte ba médiu prazu, liuliu tinan 5 oin, hodi prepara juristas no operadores justisa Timor-Leste nian, iha ne'ebé governu haruka ona timoroan na'in 50 resin estuda direitu iha universidade sira iha Portugal, hanesan parte husi estratéjia reforma justisa. PM Xanana mós fó énfaze katak sistema justisa tenke adapta ba realidade lokál, tanba kada país iha realidade espesífika. Tanba iha kazu balu, juís sira enfrenta difikuldade relasiona ho língua no konteúdu jurídiku, nune'e nesesita apoiu formasaun no asisténsia téknika husi Portugal. Hasoru malu ho Prezidente do Supremo Tribunal de Justiça, doutór João Couto Mariano. Enkontru ne'ebé di'ak tebes, nia mós komu hasoru dala barak ona Dona Lúcia, ne'ebé servisu ho ha'u, no mós ho Ministru da Justisa. Ami bainhira ko'alia kona-ba reforma iha setór justisa, hodi bele kria rekursus umanus ba médiu prazu nian, tinan 5 ba oin nian. Nia mós hatene katak ita haruka liu 50 ona mai estuda direitu iha Portugal. Ami ko'alia liuliu kona-ba sira ne'ebé atu bá servisu iha ne'ebá, dala ruma to'o tiha ne'ebá, ida-idak halo akordu sira, sira hakerek, hakerek mesak, hakerek boot mesak, todan-todan. Ita-nia juís sira la komprende portugés, asina de'it, asina de'it. I dala ruma temi fali kazus ne'ebé akontese iha Portugal, ne'ebé la hanesan ho kazus ne'ebé bele akontese iha Timor, tanba rai ida iha ninia espesifisidade, ne'ebé nia komprende tebetebes, nia temi katak sira mós iha problema kona-ba kuadrus, tanba foin daudauk ne'e mós barak tebetebes hetan ona, to'o ona idade reforma atu sai. Ne'ebé ami mós ko'alia ho nia katak bele kontaktu ita, tanba sira sai tiha ona, sira to'o ba ne'ebá la'ós atu bá servisu. Sira to'o iha ne'ebá ne'e atu akompaña ita-nia atores judisiais sira, atu ajuda sira komprende forma de haree ba kazu sira-ne'e, atu analiza oinsá, la'ós hanesan baibain to'o agora ne'e, sira to'o iha ne'ebá, sira halo buat hotu-hotu, fó ezemplus ne'ebé la hun la dikin kona-ba ita-nia realidade. Tanba ida-ne'e maka nia mós komprende tebetebes, nia dehan nia sei esforsu an, nia sei esforsu an, ha'u fó oportunidade ba Lúcia Lobato, no mós ba doutór Sérgio Hornai, sira mós hato'o sira-nia hanoin kona-ba nesesidade duni atu koopera didi'ak liu. Durante enkontru ne'e, Ministru Justisa Sérgio da Costa Hornai ho Lúcia Lobato mós hato'o sira-nia kontribuisaun kona-ba nesesidade atu hametin kooperasaun institusionál, liuliu iha área formasaun majistradu no modernizasaun sistema justisa. Ministru Justisa hateten, Governu Timor-Leste konsidera dezenvolvimentu rekursu umanu hanesan prioridade estratéjika atu garante sustentabilidade reforma setór justisa nian. Bom, em primeiro lugar, ha'u hakarak agradese ba governu portugés ninian, ne'ebé ita iha kooperasaun ida ne'ebé kapás tebetebes desde prinsípiu. Hanesan saida mak ohin ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hanesan xefe governu ne'ebé halo vizita traballu mai iha Portugal, para atu bele fó tan vizibilidade ba iha reforsu sira iha setór justisa. Loos duni katak hanesan Ministru Justisa, hamutuk ho koordenadór ba iha reforma setór justisa ninian, Doutora Lúcia. Ohin ita hetan oportunidade akompaña Sua Exelénsia Primeiru-Ministru halo vizita kortezia, ka halo vizita servisu ida ba iha Prezidente Tribunál Supremu Lisboa ninian, Portugal ninian. Ho hanoin boot ida, oinsá mak atu hametin kooperasaun servisu iha ita ninia setór justisa entre Portugal i Timor-Leste. I ita ko'alia kona-ba modalidade lubuk-oan ida, área temátika lubuk-oan ida ne'ebé ita ko'alia, liuliu oinsá mak atu bele hametin kooperasaun ida metin ba ita ninia rekursus umanus, liuliu ba ita-nia kuadru sira bele iha kbiit ida ke natoon iha polítika formasaun ninian. Husi ne'ebá ami dezenvolve, ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru dezenvolve vizaun boot ida-ne'e, oinsá mak atu bá haree iha kurtu prazu, no mós iha médiu prazu ninian, para ke ita bele sai husi situasaun ida ba iha frajilidade, ba iha problema sira ne'ebé ita hasoru, liuliu iha ita ninia rekursus umanus, operadór setór justisa ne'ebé iha hela situasaun balu ne'ebé ita tenke prenxe atu bele sira iha koñesimentu, iha kapasidade ida ke natoon, liuliu ba iha koñesimentu teoria, no mós ba iha boas prátikas iha área justisa ninian. Hanesan ita ko'alia kona-ba formasaun, Sentru Estudu Judisiáriu Portugal hanesan sai hanesan alvu ida ba iha ita, para atu bele haruka ita ninia ema sira mai halo formasaun iha ne'e. Nune'e mós, ita iha hanoin boot ida atu bele dezenvolve ita ninia setór justisa iha Timor-Leste, liuliu iha formasaun iha Sentru Formasaun Jurídika Judisiária Timor-Leste ninian, atu sai hanesan sentru ida exelente durante sira ninia faze formasaun ninian, iha depois de sira liuhusi prosesu selesaun no rekrutamentu, bainhira sira tama iha Sentru Formasaun Jurídika Judisiária, formasaun sira-ne'e tenke la'o di'ak, i formadór sira ne'ebé maka atu fó formasaun ba ita ninia futurus juízes, prokuradores, defensores públicos, tenke mai husi ita ninia país amigu hanesan Portugal, ke sira bele sai hanesan formadór ba iha ita ninia juís sira iha Sentru Formasaun Jurídika Judisiária. I prosesu ne'e la'o, ita hakarak hametin liután para atu bele servisu ida-ne'e la'o di'ak liután, ba hametin dezenvolvimentu institusionál, para atu nune'e hanesan ita-nia preokupasoens boot sosiedade ninian, no ita ninia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru rasik hatete katak dezafius boot ne'ebé mak ita hasoru, maka problema kona-ba língua, problema kona-ba ita ninia koñesimentus, iha ninia artikulasaun sira ba iha kazu konkretu sira, para atu bele fó satisfasaun justisa ba iha ita-nia sidadaun sira. Entaun ita buka esforsu, halo nafatin koordenasaun ho sira, para ke sira bele fó sira ninia kuadru sira, hodi fó asisténsia ba Timor, hodi nune'e bele hametin ita ninia servisu iha setór justisa ninian. Fó asisténsia ne'e katak sira mai atu tulun, fó apoiu, fó akonsellamentu, halo análize ba iha problema sira ne'ebé maka sira iha, sai hanesan advisor ka konselleiru ba ita-ninia juís sira, para atu bele forma sira-ninia konsiénsia, metin iha faktus, metin iha prova sira ne'ebé mak sira hetan durante sira hasoru prosesu sira ne'ebé mak sira iha, hodi nune'e bele elabora sira-ninia akordaun ka desizaun ida ne'ebé metin, tuir de'it faktus ne'ebé mak sira hetan, hodi nune'e bele fó desizaun ida ke loloos ba ita-nia sidadaun sira bainhira sira iha problema. Portantu, ida-ne'e mak ha'u hanoin ita halo esforsu, ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru tau prioridade ida-ne'e sai hanesan asuntu, pontu de partilla iha diskusaun ne'ebé maka ohin dadeer-saan halo ho Prezidente Tribunál Supremu, Señór Doutór Cura, ke sira iha hanoin oinsá mak sira atu bele apoiu Timor-Leste iha sira-ninia, ba formasaun ita-ninia kuadrus judisiáriu iha Timor-Leste. Enkontru ne'e, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão akompaña husi Ministru Justisa Sérgio da Costa Hornai, Embaixadór Timor-Leste ba Portugal Manuel de Araújo Serrano, Koordenadora Reforma Justisa Lúcia Lobato, Diretór Jerál Polítika Justisa Nelinho Vital no Ana Mónica Carvalho.